Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Jumpa ka kita i bas konten enda guna membahas diskusi bahan PJJ tanggal 11 seh 17 Juni 2023. Bahan Alkitabna ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 1 ayat 12 seh 14, janah alu tema kerina tutus ras-ras ertoto. Mari langsung saja sipepayo kerna bahan diskusi si pemena, kai nge si njemba ajar-ajar ras si pulung e tutus ras-ras ertoto. Jadi arah bahanta siidah enca ajar-ajar ras kerina pengikut e i bas ia mulih i bas i Uruk Seton nari, seh ia ku Jerusalem, minter ia ertoto kerina ras diberu-diberu ras kerina pengikut-pengikut. Tutus ia ertoto. Jadi, lit telu hal si erbanca ntah pe si njemba kerina ajar-ajar ras pengikut-pengikut bage pe diberu-diberu ertoto ras-ras alu tutus. Si pertama, memang adi selama nggeluh i doni enda, selama pelayanenna Yesus ras ajar-ajarna, ajar-ajar ngidah maka ertoto e memang enggo jadi sada bagin i bas kegeluhen Yesus. Katawari paksa pe Yesus ertoto. Yakin aku idah ajar-ajar engkai maka Yesus ngasup ndalani kerina pelayanenna, erkuasa, bahkan seh ndungi kerina pelayanenna i doni enda seh mate pe i kayu persilang. E, erkite-kiteken Yesus e megegeh kal ertoto. E maka tek aku maka murid-murid pe jadi teladanna e, ertoto kin ia enggo itularken Yesus kebiasaan si bage. Si peduaken, yakin aku, amin pe lit nge tetapna ukur murid-murid e, ajar-ajar e, enca Yesus nangkih ku surga, perban Yesus pe katakenna nemani seh ku kedungen jaman. Tapi secara manusia, perban idah ka nge uga kegeluhen murid-murid selama nggeluh ras Yesus. Pasti setuju kita, yakin aku maka lit nge murid-murid e nterem nge si aru atena, mbiar ia. E maka guna mpetetap ukurna, ertoto ia kerina, tutus ia ertoto. Mungkin uga nge sekali atena. Jadi tuhu-tuhu arah situasi si bage erbanca kerina ia tutus ertoto sada arina. E maka si peteluken, yakin ka aku erkite-kiteken bage ndai me lawes enggo Yesus e kal jadi andalenna, dekingna. Ku ja nari ia kira-kira ngadu, ise nari pemimpinna. E maka kai si njemba si peteluken enda si njembasa gelah ersada tetap arihna kerina ia, ajar-ajar, pengikut ras diberu-diberu. Gelah tetap paguh, gelah tetap ia saling mpegegehi, saling menopang. Em kira-kira adi ban diskusita nomor sada enda, si njemba ajar-ajar, maka tutus ia, pulung ia ertoto, gelahna erkite-kiteken si ndai, erkite-kiteken lit teladan i bas Yesus nari, maka gelah mpegegehi ia pribadi lepas pribadi, si peteluken mpegegehi kiniersadanna, gelah ietehna ka kai memang harus ilakokenna ia kerina i bas kiniersadanna selaku ajar-ajar ntah pe pengikut-pengikut Yesus. E maka si peduaken, katakenna, bahanlah tim doa i bas runggun ras PJJ sektorta masing-masing. Ya, jadi mungkin i bas mulai bulan Januari nari enggo nge sidengung-dengungken enda me, kuakap adi si enggo, puji Tuhan, tetaplah siperdayaken e. Adi si lenga, e kuakap bas berngi enda mis kari, bas PJJ-ta sekali enda, mislah bentuk. Adi tim doa enda, aku adi bas runggunta iban kami lit dua macam. Si pertama lebe memang si aktif ia ku rumah-rumah, tapi si peduaken lit kang tim pendoa syafaat, e maka contohna tim pendoa syafaat Saitun ia. Amin pe mungkin enggo lanjut usiana, ntah ku rumah-rumah, enggo mesera akapna, i rumahna ia sekalak-sekalak. Jadi tim pendoa syafaat, e maka mulih bage PJJ ntah pe dung PJJ, sibereken topik doanta, Saitun kerina natoken kita. Jadi, ai seh kal nge mantapna, seh kal nge mehulina, sibanlah tim doata, baik i bas runggun, bage pe i sektorta masing-masing. Sebab e nge si mpegegeh kita, si erbanca paguh kiniersadanta serunggun, sesektor, bahkan se-GBKP. Jadi, ena me kuakap sebagai tambahen kerna diskusi PJJ-nta i bas minggu enda, Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur.